Di sebuah rawa yang hijau dan indah, tinggallah seekor katak kecil bernama Koko. Koko sangat suka bermain, melompat, dan bernyanyi, tapi dia punya satu kebiasaan buruk. Aku nggak suka minum air. Mending main aja deh. Hari itu cuaca panas sekali. Tapi Koko terus bermain tanpa berhenti. Koko, kamu sudah minum air belum? Hari ini panas loh. Nggak perlu. Aku kuat kok. Tiba-tiba, Koko mulai batuk. Uhuk-uhuk. Suaranya serak dan tenggorokannya terasa kering. Kenapa tenggorokanku gatal ya? Uhuk-uhuk. Teman-temannya membawa Koko ke dokter Kura, sang dokter anak hewan yang bijak. Batukmu ini karena kamu kekurangan cairan, Koko. Kamu harus banyak minum air. Apa kamu juga seperti Koko, teman kecil? Kadang lupa atau malas minum air? Ayo, tebak. Berapa gelas air yang harus kita minum setiap hari? Air membantu tubuh kita tetap sehat, suara tetap jernih, dan energi tetap penuh untuk bermain. Koko mulai mencoba minum air. Ternyata air itu segar juga ya. Dengan perlahan, Koko mulai belajar minum air setiap hari. Air putih, teman baikku. Biar sehat dan semangat selalu. Kalau kalian batuk dan lemas, coba cek. Jangan-jangan kurang minum air seperti aku dulu. Sejak itu, Koko tak pernah lupa minum air lagi. Minum air itu penting untuk tubuh kita tetap sehat dan ceria. Kamu sudah minum air berapa gelas hari ini, teman kecil? Air membentuk lebih dari 60% tubuh kita, loh. Wah, banyak juga ya. Goodbye.